TPC Ampe. Di TPC Ampe ko rin baca itu tentang Maliang. Kadang malam minggu nado kama-kama kan piti sayui. Nyobain Maliang tuh. Betul ah. Contohnya mereka. Deh malam minggu manganan cak yo. Kalau piti lebih bampu kan lah tadi kau nak 2000 kalau panjang pelo kabeh benene ko. Kalah kawan mampu tadi, lamah na kawan. Ya awak kepandaian ndak lo banyak kan. Nak kini baca na kawan. Maliang lah. Maliang, Yo. litak bilang. Yo litak pana ngeroyok saya. Tak wah litak lu maka nak apa maliang? Maliang tiamak lah. Piti kakak awak tadi yo maliang. Aduh, Lebih. 2000 kan ni. Lah 2000 tinggal. Itulah awak lalu maliang. Ti kawan maliang tu tak tahu. Maliang ba kawan ko. Tahu kawan kan? Iya nak tahu ah. Ti kawan bisa mau kau maliang mah. Kawan maliang sangat kan. Sorry kawan, sorry kawan. Ay no tu. Kini ko cak maliang ko nak. Maliang. Maliang. Oh liang tu. Piti suka apa kan? Tu suka jangan. Talian Besar kan. Talian kok jadi kota deh kawan. Maliang pada sol ambiak salah. Jadi kota kok jadi bencong lah kan dek. Mereka ya. Mereka je. Mereka je kan. Balik kan. Puya ya kawan. Walau menggaya, halaman tu irsat nolanawan tu ya kawan. Kawan mah gaya bantu ampai barale kok. Iya. Ayo, beko apa nak nampak aku di santuang diambil sana. Di kabek beko nak. Ayo santuang le kan pita sih. Apa come on. Kamu bana. Wah, kadang pi kawan. Iku bantuan puisi pan. Pi ko sagalai ko sagai na mereka semua Wes sagai ko pan. Tak kicu kawan. Cayu bi cele kawan. Go bi ubi. Maka tadi gua hasil lo 3 maliang tu. Ada semangat 45 nih mah. Tangkuk pemuda sih kok jangan bayo kalau yang gara gaji amat ini tak. Kadang masyarakat kampung tu ndak lo sadar, ndak lo percaya kadang dia sampai ekor lah di maliang orang, ndak lo percaya orang. Contohnya mendeliko. Kawan, maliang tu kawan. Maliang. Maliang kini 27 balik kau nak do maliang dah. Kini malam minggu, maliang masa malam kini kau nak tahu kawan kau. Maliang sama malam. Kau mandi kau sama malam ah. Itu tu mah. Orang sini tabik mah. Lawak dah pergi 4 cili mah. Kau mana deko itu kawan. Dak iwan nang rumah kawan. Mau nak mesti kakek lah. Mode-mode kau ya maliang mah. Mesti kakek senang tu. Kejar. Maliang tu paling cucuk matong kau. Mengang tu. Ada lo maliang ko kalau lah tertangkuk tu nyok banyak gaya lah tu. Ekolah itulah sadoilah ni sabu ini tu. Contoh mereka. Aduh maliang lo dah. Wah men tak umpet tadi. Nak do maliang do min cimanci min kongkuan minan min patekongan ba itu tadi semua tadi kok masih dek kok yo. Malu maliang tanpa selangkah. Apa muslim ko sumaya ko bukan bijak tiap. Sumayang tadi kok kain sarung ni ko so. Berituan cewek kan? Nak. Iya kan? Nak do maliang. Maliang kok adolo anak mami. Anak mami masalahan kok panangi banti lah aja di maliang le. Ada lo nak mami maliang. Aduh lah. Contoh ni kok. Nak do maliang do pak yo nak do maliang do. Maliang nampak kok serius kok pawa tampang alim maliang kok pak zaman kini nak mali. Telepon lah mama telepon. Mama. Ya mama. Dah ba tu dua sete dah ba. Sete colek bukan. Telepon mana merama gua. Allah. Mak mengamat mak. Kau tangko juga. Tu ring ice mama kangen sangat dengan mama saya. Ya itu dua maliang berang. Jadi itu dua maliang. Yo di maliang di sudah ma. Yo bola diam begodi. Satu lopak tu. Ayangnya kok. Nonton TPC Nangka Ampe. Tunggu TPC yang selanjutnya. Wah maliang tadi ndak? Ang iyo lo ndak? Partner maliang lagi loh. Partner mah. Pasti yang kawan nonton video kami, like, komen, dan subscribe. Sampai YouTube.